हाय टू ऑल। पिक्सल पावर हब यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है विकास और आज के इस वीडियो में हम आपको बहुत ही यूनिक वीडियो के बारे में बहुत ही यूनिक टिप बताने वाले हैं। आज वीडियो के लिए नहीं, आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही यूनिक टिप पता चलने वाली है। गाइस, हर कोई चाहता है कि वो मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदे, लेकिन हर कोई नहीं खरीद पाता है। तो अगर क्या हो कि अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदना चाहो और मैकेनिकल कीबोर्ड का फील अपने ही कीबोर्ड में लेना चाहो, तो ये कैसे कर सकते हो? तो चलिए गाइस, आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑल पे सेलेक्ट कीजिए। और अगर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। और अगर अ, हमारे पुराने व्यूअर हैं तो आपको तो कहने की ज़रूरत ही नहीं है। आप तो लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो भी जान पाए कि वो खुद कैसे मैकेनिकल कीबोर्ड का फील ले सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। मैं ओपन करता हूँ हमारा गूगल क्रोम। G, Google Meet 20G, Git Bash 12G, Google Chrome 30, New Tab Dash, Google Chrome window, New Tab Dash, Google Chrome Dash, Vcache region, गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ लिखना है डाउनलोड मैक वाइब्स फॉर विंडोज। Google Drive Drive O, NDFW, W unselected, S, load dream, Windows, window 4, Dreamland, resume browsing 2 of 8, window 4, Dreamland, download, एक down सेकेंड। blank, unselected, home O, W, D, O, W unselect, L unselected, TOWN L, N, load N dream, L L unselected, O, A, D A unselected, space, M unselected, Sketchbooks for Windows and S, ठीक है, download MacBooks for Windows Dash, Google, मैंने ये सजेशन से एक्सेप्ट कर लिया है क्योंकि मैंने ऑलरेडी सर्च कर रखा था। navigation landmark filters and topics, main landmark clickable search results heading level 1, तो ये आ चुका है। मैंने दो बार सर्च ये टाइप करने के बाद दो बार एच किया है और अब मैं के प्रेस करूँगा सर्च रिजल्ट आने के बाद। clickable download heading level 3 MacBooks https://macbooks.com right single angle quote download visited link, इस पे जाना है आपको। MacBooks clickable link view source on GitHub, यहाँ पर आपको के प्रेस करना banner है, landmark MacBooks link, एच main landmark downloads heading level 1, डाउन एरो प्रेस करना है। heading level 2 v2.3.6, Jan 1, 2025 bullet 235, 707 downloads bullet pre-dash release. Heading level 3 link windows. Link macbooks.setup.2.3.6.hotfix.x. तो गाइस आपको इस पे एंटर कर देना है और ये फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ तो मैं System इसे menu. C. Desktop list. क्लोज करूँगा और यहाँ पे मैं अपने डाउनलोड्स फ़ोल्डर में Ops. आऊँगा। Ops. Desktop. V. VLC Media Player. V. Visual Studio. V. VMware Work. V. Vcache Sharma Dash. 5D. Documents 30. D. Items view list. Today grouping expanded. Macbooks.setup.2.3.6-hotfix.x not select. सो गाइस आपको इसको Space. सेलेक्ट कर लेना Selected. है और एंटर करना है इंस्टॉल होने के लिए। तो हम इस पे एंटर करते हैं। एंटर करने से पहले गाइस अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। तो हम एंटर प्रेस करेंगे। Window dialog. Downloads dash MacBook setup dialog. Property page. Please select whether you wish to make this software available to all users or just yourself. Fresh install for current user only. Only for me left parent. Vikash Sharma right parent. Radio button checked Alt plus M. ये चेक्ड है, Next greater button Alt plus N. इसे ऐसे ही रहने Cancel दीजिए। property. Next greater button Alt space नेक्स्ट pressed. करेंगे। Install property page setup will install MacBooks in the following folder. To install in a different folder, click browse and select another folder. Click install to start the installation. Browse less back install button cancel but property page setup will install MacBooks in the following folder. To install in a diff C colon backslash users backslash Vikash Sharma backslash app data backslash local backslash programs backslash MacBooks. C ठीक browse है, less back but install button Alt plus space press इंस्टॉल next हो greater गया unavailable 26% 56% 0% और ये गाइस बहुत इजी है और ये इंस्टॉल भी finish कंप्लीट हो button Alt चुका plus है। property page completing run MacBooks checkbox focus checked Alt plus R रन नहीं space करेंगे not checked हम, खुद finish button जब Alt plus F फिनिश ही spit करते हैं। downloads dash restore on a VC desktop list Vikash Sharma 1 of 41 तो ये हमारा इंस्टॉलेशन था।
अब हम मैक वाइब्स ओपन M. करते हैं। MacBooks 2 of 41. ये हमारा एप्लीकेशन मैक वाइब्स आ चुका है। ओपन करते हैं इसको। MacBooks. MacBooks. Loading dot dot dot. Combo box collapsed. Cherry M. तो MacBooks. MacBooks. ये साउंड आ चुका है। Desktop list. तो और भी साउंड्स MacBooks. आप MacBooks. इसमें MacBooks देख doc सकते table. हो। V2.3.6. Link buy me a coffee. Homepage link. Payguidance 13. Link. Clickable checkbox checked. 100 row 3. Slider 105. 130. More sounds dot dot dot. Link. Combo box Cherry MX Black Dash. ये ब्लैक साउंड है। Cherry MX Black Dash. PBT key. Cherry MX Blue Dash. ये ब्लू की है, अगर आपको ब्लू की पसंद आती है Cherry तो। MX Blue Dash. ये भी ब्लू की Cherry है। MX. Cherry MX. ये Combo box Cherry MX Brown Dash. ये ब्राउन है। Cherry MX Red Dash. ये रेड है। Cherry M. ये भी रेड है। Full creamy good. ये कुछ अच्छा साउंड है। EG. इजी ऑडियो है। Full creamy good. EG Crystal Purple. EG Oreo. ये भी बहुत अच्छी साउंड है। Pandas. वाह, MX Black Dash. Full. ये थोड़ा सा लाइट वेट फील देती है। MX Blue Dash. आप इसे भी ट्राई कर MX सकते Brown. हैं। NK. Top. Turk. Desktop list. MacBooks. ये वाली साउंड Search. N. No notepad. TE. Note. Notepad. थोड़ी अच्छी फील Speech mode. देती है। अगर हम इसे ऑफ करके लिखते हैं तो ये काफी अच्छी फील देती है। तो Speech mode talk. WhatsApp MacBooks 2 of 41. WhatsApp 41 of 41. आप इसको इस प्रकार से JAWS.txt. C. Control. यूज कर सकते हो। Recycle. ठीक है। और ये सिंपल एप्लीकेशन था, और अगर आपको भी अपना जो कीबोर्ड है वो थोड़ा सा क्लिकी बनाना है, आपके पास बजट नहीं है, अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड खरीद नहीं सकते, तो आप इस वीडियो से और इस एप्लीकेशन से अपने कीबोर्ड को मैकेनिकल कीबोर्ड बना सकते हो और मस्त यूज़ कर सकते हो। वेल, आप बताइए, ऐसी और वीडियोस चाहिए क्या आपको? MacBooks. More. Ops 30. Scene transition. Audio mixer wind. So, off mute. Prop. Vault mute. Pick mix. चलिए गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए। मैं लौटूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।